Abiya mata, jika seseorang melakukan haji badal, apakah orang tersebut juga menyelesaikan hajinya? Haji tapadai gob syarat jih beuka selesai daroe teuh. Sabab meunyoe tajak ka tagob droe teuh keu lôn tapeubuet, rhot keudroe cit. Inang beda haji, ya. Droe teuh keu lôn tapeubuet, tapeubuet keu gob, teutap rhot keudroe dilée. Leubu ureueng jih jok péng mantong. Bèk salah-salah badai, ya. Bèk sampai rhom badai haji bak ureueng nyang keu lôn peubuet haji. Jika seseorang mencuri, lalu si pemilik barang tidak mengetahui kehilangan barang tersebut, apakah si pemilik mendapat pahala sedekah? Silagée nyan nyang gèt. Asai ka icok barang tanyoe, niet seudeukah aju. Na pahala. Pi bèk lakèe lé watèe iwoe treuk. Bèk treuk lé niet seudeukah, kacau beutôi. Honda ka icok gob kan. Pi bèk Honda rayeuk that na. Nyang bau u jeuet na. Mah hana peue lôn, lôn niet seudeukah. Nyang ka icok nyan, Abiya. Ha? Nyang ka icok u nyang bu pia-pia ka niet seudeukah. Nyan u nyan, dosa beutôi. Hana pakai di. Watèe icok phon dosa meunoe. Hana lom taniet na. Watèe ka taniet hana hareuem pajoh gai, buet hareuem pajoh nyan hana hareuem. Ureueng nyang badal haji bunoe. Nyang keu leubeh gèt, tanyoe meunyoe ka lheueh tajak haji sigoe, leubeh gèt badal ata gob ngon peubuet ata droe. Karena meunyoe tabadal ata gob dua boh pahala. Pahala keu geutanyoe pih na, pahala nyang ilée keu gob pih gara-gara buet geutanyoe. Jadi leubeh gèt badal. Tanyoe nyang ka lheueh jak haji sigoe, tajak kali keudua nyan leubeh gèt badal ata gob, pih bèk cok péng. Nyang ka cok péng, nyang ka saban cit. Nyang berlaku bak badal umrah cit. Saban. Nyang ka cok péng nyan tupah pun na. Kan hana pahala lé. Hana lé keureuja, kana péng peue pahala dah. Ha? Beda, cuma meunyoe ka bisnis na, meunan beda malam. Kana fadilah ratna. Hai jeuet-jeuet, hana boleh. Ha? Hana peue. Pokok jih hana gadoh jok. Pahala hana lé. Pahala ka kureueng, hana lé jeuet tu. Na mantong, ada peugah hana sama sekali. Karena hana peubuet.